Halo tutor orang Madura, kali ini saya akan berbagi cara membuat Google Voice atau suara Google seperti di Google Map maupun Google Assistant. Oke, kita langsung pada langkah-langkahnya. Yang pertama, pastikan Anda terhubung ke jaringan karena ini caranya online. Di sini saya pakai Chrome untuk browser dan kita ketik Notvibes atau Notvib di Google, pencarian Google. Kita masuk ke websitenya, kita cari dulu nih Notvibes, kita klik dan masuk ke websitenya, lalu kita klik get started atau get start, mulai dalam bahasa Indonesia ya. Nah, di sini Anda bisa masuk dengan Facebook, Google maupun email. Nah, di sini saya pakai, contoh ini pakai Facebook. Kita tunggu. Nah, karena Chrome-nya belum masuk ke Facebook, maka kita masukkan dulu alamat email dan password Facebook-nya. Ini dia website untuk membuat suaranya. Di sini kita ketik atau masukkan teks yang ingin dibuat menjadi suara. Misalnya seperti ini. Dan kita skip dulu biar tidak kepanjangan. Setelah teksnya dimasukkan, kita tinggal pilih suara yang ingin dipakai. Indonesia ada 4, ada Dara, Putri, Kevin, dan Rio. Dan kita coba satu-satu. Halo Taretan, terutama Taretan Madureh. Mayu belajar biar banyak bekal. Wawasan yang luas akan memudahkan banyak urusan. Halo Taretan, terutama Taretan Madureh. Mayu belajar biar banyak bekal. Wawasan yang luas akan memudahkan banyak urusan. Halo Taretan, terutama Taretan Madureh. Mayu belajar biar banyak bekal. Wawasan yang luas akan memudahkan banyak urusan. Halo Taretan, terutama Taretan Madureh. Mayu belajar biar banyak bekal. Wawasan yang luas akan memudahkan banyak urusan. Halo Taretan, terutama Taretan Madureh. Mayu belajar biar banyak bekal. Wawasan yang luas akan memudahkan banyak urusan. File downloadnya ada di berkas di folder file, di folder download.